Коми мойд «Горт олӧм». Ӧти вӧлӧстьын олісны крестьянин гозъя. Мужикыс уджаліс видз-му, а гӧтырыс идрасис горт гӧгӧрыс да отсасис верӧсыслы. Воис гожӧм. Сэн абу ылын и страдна. Быд асыв, водзысь-водз, гӧтырыс садьмӧдӧ верӧссӧ. Кӧзяин мунас видз вылӧ, а гӧтырыс пач дінас на кольччас. Пӧжалас нянь, пуас шыд, сэсся пӧртйӧн нуас верӧсыслы видз вылас, рытӧдз тшӧтш сэн верӧсыскӧд мудзтӧдзыс уджалас. Рыт сёрӧн локтасны гортӧ, а гӧтырыс мӧс корсьны на мунас, вайӧдас ӧшинь ув йӧрас да войшӧрнас нин лысьтас. А верӧсыс сэк кості неуна шойччыштас. Верӧссӧ ужинӧн вердӧм бӧрын коркӧ сёрӧн нин гӧтырыс водлас узьны. Дыш лои ӧтчыд крестьянинлы мунны видз вылӧ. Гӧтырыс асывнас садьмӧдӧ, а сійӧ оз чеччы, ёрччӧ. «Тырмас, — шуӧ, — тэ талун мун видз вылас, а ме кольчча горт овны. Ме лун-лун уджала, а тэ сэк кості узян». «Ладнӧ, кольччи, — шуӧ гӧтырыс. — Идрась, аски вежа лун, и горт гӧгӧр уджыд лоӧ тырмымӧн, видз вылӧ верман не волыны. Сьӧд кӧлуй пеславны колӧ, нянь кӧтны, ид шыдӧс тойны, гырнич тыр нӧк вый вылӧ гудравны». «Аддзӧмыд тай удж, — ӧвтчӧ кӧзяин. — Абу тайӧ сьӧкыд». «Нинӧм эн вунӧд, — шуӧ гӧтырыс. — Ме тэныд лӧсьӧда ставсӧ». Мыськавны кӧтӧдіс кӧлуй ёкмыль, вайис кашник тыр нӧк гудравны вый, нянь кӧтны пызь, шыдӧс вылӧ тасьті тыр ид. Тшӧктіс на чипан видзны. Муніс гӧтыр видз вылӧ, а мужик шуӧ аслыс: «Водз на, позьӧ на неуна узьыштны». Да нюжӧдчис лапичас. Луншӧр кадӧ садьмис и кутіс тэрмасьны ӧдйӧджык помавны уджъяссӧ. «Мый дінӧ кутчысьны водзджык?» — мӧвпалӧ. Син улас сюри сьӧд кӧлуй ёкмыль. Босьтіс сійӧ кӧлуй ёкмыльсӧ, лэччис ва дорӧ да сэтчӧ ваас и колис. «А, мед, — шуӧ, — низяс, пожъясяс да бӧрынджык ӧшла гож водзас косьтыны». Ӧти удж вӧчӧма лои. Локтіс гортӧ, шомӧсӧ пуктіс пызь, кисьтіс ва. «Мед неуна шоммас», — шуӧ. Сэсся тасьтіысь кисьтіс гырйӧ ид да кӧсйис тойны. Друг чипан пиян мӧдісны горзыны, тшыгъялӧмаӧсь да. Куталіс ставнысӧ да шӧртӧн кокъяссӧ кӧртавліс, мед оз разавны, да лэдзис мамыскӧд ывлаӧ. Бара кутіс тойны да дум вылас уси нӧк кашникыд. Кӧрталіс гезйӧн кашниксӧ сьыліас. «Шыдӧссӧ тойигмас и гудрасяс нӧкйыд, ӧтпырйӧ кык удж эштас», — радпырысь мӧвпалӧ. Чипанъяслӧн мамыс сэк кості пӧрӧма йӧрӧ и сьӧрсьыс пиянсӧ кыскӧма. Кысянькӧ друг уськӧдчӧма на вылӧ зэв ыджыд варыш и чипанӧс пияннас нуӧма аслас челядьлы. Кыліс мужик чипанъяслысь горзӧмсӧ да ӧдйӧджык чепӧсйис ывлаӧ, мездыны кӧсйис найӧс варышысь. Тэрмасьӧмысла ӧдзӧсас клёнгысьыс юрнас нӧк тыра кашник пасьмуны уси джоджӧ. Доймӧм вывсьыд вунӧдіс пӧдлавны керка ӧдзӧстӧ. А сэн матын порсьяс вӧлӧмаӧсь да регыд и аддзисны керкаӧ туйсӧ. Ӧти порсь путкыльтіс гырсӧ, мӧд аддзис шыдӧс. Пырис коньӧр мужик керкаӧ, видзӧдӧ да шензьӧ: керка тырыс порсь. Ӧдва сэсся и вӧтліс найӧс. Шог босьтіс мужикӧс. «Ах, регыд гӧтыр воас, а ме нинӧм на эг вӧч. Часлы ва дорӧ ӧдйӧджык лэччыла», — мӧвпалӧ. Лэччис кӧлуйла, а юыс налӧн визув кодь. Корсьӧ мужик дӧрӧм гачсӧ, кодӧс колліс ваас, и оз аддзы. «Тыдалӧ, ваыс нуӧма», — нурбыльтіс мужик да шогпырысь бӧр гортас муніс. Мужиклы вӧчны нинӧм. Пуксис лабичас да кутіс виччысьны гӧтырсӧ. Сёр рытын нин гӧтырыс локтіс гортас да юалӧ: «Но, ставыс-ӧ эштіс?» «Ставыс», — шуӧ верӧсыс. «Кӧлуйыд косьмис?» «Нуӧма ваӧн». «А чипанъясыд нӧ кӧнӧсь?» «Сьӧд варыш кокаліс найӧс». «Няньшӧмыд кӧні? Шыдӧсыд тойсис?» «Порсьяслы горшаныс пырис». «Но вый-тӧ кӧть вай». «Ныккашникыд омӧльыд уси да жугалі». Бура сюрис мужиклы гӧтырсяньыс. Та бӧрын сэсся эз кут сійӧ вежавны нывбаба удж вылӧ, сылӧн гортас весь олӧм вылӧ.